Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahum nabiyuhum lan dawuh maring Bani Israil sapa nabiyuhum nabine Bani Israil. Lama tolabu semangsane goleki sapa Bani Israil minu saking nabi ayatan ing ayat alam mulki ing atase kerajaane Talut. Cara gampangane oke kita menerima Talut tapi buktine nopo nak Talut itu layak dadi raja. Inna ayat mulki saat temene ayat dadi rajane Talut iku ayat diakum yen to teko ing sira kabeh apa butuh betabut apa peti ai sunduk tekse sunduk kana ingkang ana ing dalem tabut ko suwarul anbiya pira-pira surah pira-pira nabi anzala Allah kang nurun ing tabut sapa Allah taala ala adan ngalase adan wastamaralan jadi terus apa ikhlas tabut ilahi maring Bani Israil fahulabathum al-amalika alaihi wa khuduhu mongko ngalano ing Bani Israil apa al-amalika apa kelompok amalika alaihi ngatasi tabut wa khudulan padha ngalap sapa amalika ing tabut wa kana istaftihu nabi lan ana sapa amalika gawe istiftah gawe donga menang fi kan tabut ala adwi wa iqaddimuna fil kitab fihi kang ing dalam tabut sakinah te ketenangan itu makna te ketenangan iku bikum rabbikum wa baqiyatun lan bekas manane bekas asar masa yang perkara karo kang tinggal sapa alu Musa sapa keluargane Musa wa alu Harun lan keluargane Harun taroka budikse ilmu suwari kade taroka budikse tinggal sapa Musa lan Harun bu ing mah huma utawi taroka terus bahaya humarian nih betul terkadang subhanallah abaqiyatun ma taraka alu Musa wa alu Harun terus taroka huma bahaya apa taroka apa huma no huma lagi masa orang boleh bareng ora betul tirka huma lain apa boleh ning sarang ning gene sawi no biasa terus gimana taroka tirka guma wa baqiyatun mimma taroka alu Musa wa alu fihi kanggung dalam tabut sakinatun te ketenangan merobikum wa baqiyatun lan bekas mimma taroka sanging barang kang tinggal sapa alu Musa wa alu Harun taro tirka guma tegese tirkae peninggalane Musa lan Harun waya tetir kagum iku nak ala Musa iku sepatu lorone Musa kuwi ora percaya jimat kalau tak cerita jadi iku gak amat dene kok bolak-balik ngomong wong kudu ro sejarah jadi ndelalah Kang Romanto yen pangeran iku seni jadi kabeh ning dunya ora ana gunane artine ora ana asare ora ana labete kecuali biiznillah kecuali dengan kersane Allah jadi diake cekeris kiswah kabeh tapi jadi sunah Allah itu gawe jimat jadi yen Bani Israil itu nak perang sebab menangan gue tabut tabut itu isine itu gambar para nabi tabut itu peninggalannya Nabi Musa sing tinggal perang yastaftihu nabi ala adwihim ketinggalan sing wakan yastaftihu nabi ala adwihim sing dijimat nalikane menghadapi lawan termasuk apa nakla Musa ya dua terompai Nabi Musa wa asahu tekene serbane Nabi Harun terus wa kofizun lan sak peti sak nopo
sak cangkingan cara Rembang mana sak cangkingan sing tinggal ada jajan lho. Apa cara mriki? Iki mau itu nak belanja lho. Sos, petas. Minal mani saking madu mani alladzi kana yanzilu alaihi waradun dan pecahan minal Allah saking roh. Tahmilu ingkang gawa ing tabut sapa malaikat malaikat. Jadi intinya ngaten karo mantowi Kang Ahmad jenenge dadi tradisi nganggo jimat peninggalan. Jadi Nabi Musa itu peninggalan sandal. Sampai nak maca teng hekal-hekal iku. Sama nak maca wifi ke Imam Ghazali. Imam Ghazali agak ada kitab wifi. Maksudnya juga ada Tibur Rahmat, terus kados Al-Faqih Imam Ghazali. Itu misalnya yang itu orang gambarnya sandal Rasulullah. Mungkin siswa kada serbani Nabi Sinten Harun. Jadi mulai riyen memang ada tradisi jimat. Bang global ini, tapi itu mari sirik nak senjalan sing lakoni terutama jadi ngeten lho, jadi kula menangi panjenengane Mbah Hamid Lasem, Mbah Hamid saniki. Kula menangi wonten kiai berburu serbane Sayyidina Umar. Jadi serbane Sayyidina Umar itu sangka Rasulullah marisi kombambae karo Nabi Musa, Nabi Harun di Amamatu Harun. Kalau ke Ali itu menangi, ini ku zaman kalau Ali itu diregani pun 1,5 juta herman, terus saya juga berang 100 juta. Jadi itu memang disebut dalam Quran, ya, tapi tidak dalam arti saya percaya, kalau orang percaya tahu. Tapi yang jelas kalau cerita dalam sejarah, memang Allah selalu nggak bentuk fisik untuk mengimplementasikan, untuk menjadi siarnya. Ada kiblat wonten Ka'bah, apa marmando. Kaum Bani Israel nak perang sebuah menangan itu kudu nggawa trompae Nabi Musa wa ya ala Musa wa asahu ya wa amamatu Harun. Zaman Mbah Abdul Abbas Buntet itu terakhir anak putune Mbah Abdul Abbas Buntet iki nggawa tongkat sing tinggalane Mbah Abbas zaman nglawan Londo. Zaman Murdani ditawar nganti larang mergo terkenale tongkat iku iso nyeblokne pesawat. Jadi mulai riyen banyak mitos-mitos ngoten wonten. Nah, ketika Tolut ditunjuk sebagai pemimpin perang, niku Bani Israel nuntut, oke, Tolut kita terima sebagai raja, sebagai panglima perang, tapi dengan catatan Tolut membuktikan bahwa dia adalah orang yang membawa taroka al-Musa wa alu Harun. Jadi bukti nompo nak gue keris, itu gue nak ala Musa, gue amamatu Harun. Kalau menangis, jadi riyen suka nak menlete mereka anak kerap bapak kulo. Aku dua ini serban ya, tapi sing kuning. Jadi hebat sing gadane Mbah Hamid mereka hijau, jadi sing hijau gue upar gue terhadap. Terus perburuan golongan Kelambi untuk semua yang jadi baik itu. Sunan Kalijogo ini kan saya kumpada ya, regane. Lo tidak ada, kalau orang percaya dalam malah sing duwe kulo, jadi orang percaya ini orang ada iman. Hari ini kalau cerita tarikh dunia roh, jadi tradisi-tradisi akik, keris, itu hal-hal yang sifatnya peninggalan itu mana ada. Ini inna ayata mulki'i ayati akumud dabut fihi sakinatum rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun ayatirka huma wa yana ala Musa wa asohu wa amamatu Harun waradotuna. Artinya ono, memang sejarah begitu itu ada, tapi itu imani ono. Tahmiluhu ingkang gawa ing ma sapa malaikat malaikat. Inna fi dzalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Iku dadi ayat in kuntum mu'minin. Fahamalatu mongko gawa ing iki lama taroka alu Musa sapa malaikat malaikat bena sama ibal ardi. Wa hum yanzuruna ilaihi. Malana kiai-kiai kuno sing percaya keris, sing percaya jimat. Wah, nek maca ayat iki semangat. Tekan sing digawe angon Nabi Musa nggo metaki wedhus. Wong kula tekan sing dienggo Nabi Musa metaki wedhus diwangon. Musa niki temu iki. Tekane Nabi Musa zaman diwangon wedhus. Ngono iku anggere kabeh kiai ngeklaim. Iku sing asli zaman Nabi Musa. Bala kok prank wong teng Israel ora ono prank iku masalah itu. Tak kula tetep rasional.
Karena orang kaya pring mirip kayu jati, misalnya orang kayu jati, jadi kayu zaitun. Zaitun itu tak tahu kalau kanca-kancaku ya orang wet sing kuat, orang pantas keteken. Dia bisa tengah kali, rumput nanti. Mulai rian wonten di Karumanto, jadi itu sejarah, jadi rian mulai rian, jadi Mulku Sulaiman terkenal di tengah ke. Sulaiman itu terkenal dua ali-ali. Sing dia dengan ali-ali itu sonalono alam jin dan kewan. Jadi ini dia bucu paling dipercaya. Jadi dia ini nanti biasa itu dicoba. Tak ceritani itu. Aku cerita tarik loh, tapi saya imanin. Aku yang percaya aku ya imani. Tapi nak dari skillnya tetap ceritani memang pernah ada sejarah begitu. Jadi Mulku Sulaiman itu fi khotamihi. Ya, Mulku Sulaiman apa? Khoin khotamihi. Ya tradisi ini kayak ada pondok sing cek kuno-kuno Karumanto. Nanti akeh jihad dengan WC tadi. Dapat. Lo kami nak lo kaguyan deh. Cerita ilmiah lo, tapi cerita nak lo beberapa iman. Bareng ono Nabi Sulaiman itu wil wahyu, yang paling dipercaya. Jibuli wilih Nabi Sulaiman paling dipercaya sarori setengah selir. Tiga tenggene jin. Akhirnya jin itu raine mirip Nabi Sulaiman, wibawane kok Nabi Sulaiman. Terus bareng orang ngantor, bareng Ahmadin wis kesulap ganteng gagal Nabi Sulaiman ngantor, loh. Ya jin tunduk mana-mana tunduk bareng. Nah, sing Nabi Sulaiman berkowise gak diali-ali terus jadi gembel. Ya Nabi Sulaiman jadi sing saiki Mbak Sulaiman jadi apa? Gembel tenan, nak percaya. Sampai dengan ngedan. Cerita loh, tenan ora cerita kadang ora bener. Tapi kalau ada kitab artinya orang yang kitab, tapi nak wong saalime kulo, saalime tiang-tiang sing alim, itu orang mesti percaya kan maksudnya. Nah contoh orang yang kitab. Jadi yang itu cerita, anak Sulaiman, aku Sulaiman, wong dia cerita kata-kata. Ya Sulaiman terkenal rojo, kondang. Kok neng dalan-dalan, muni aku Sulaiman, raja asli. Wong darah ni wong edan. Bon bareng Nabi Sulaiman sudah tidak bisa memaksakan publik percaya bahwa dia yang Sulaiman terus diwenang pangeran. Ya Allah, masalahnya apa itu? Sekarang Allah diceritani ya Rasman. Allah cerita ini. Masalahnya ini man gue pas ali-alimu buat titipno film, buat titipno selera itu terus disilan jin akhirnya ini. Oh ngoten. Ini gue tenggene jurat surat di sini. Sing hafal Quran ini. Ini baru teng wala kafatan Sulaiman wa alqaina ala kursi jadatan semua anak nih. Surat itu boleh ngomong boleh kesane ngerti. Karena cinta dukun barang itu cerita surat diselikur. Nomor sing surat Walaupun fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursihi jadatan summa anak. Nomor 1 qala rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Soal Sulaiman kula sempat nanti. Qala rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Niki nomor renggen kula niku nomor. Nangger kula Armando nomor 300 376 golongan ini buat 300 ya kan kalau 376 376 Menurut ya, tolong atas 96 tentang ayat ni gitu. Walaupun fatanna Sulaiman namun kepanggil pol ngisor gitu. Ini suratnya dari surat sukses. Yang belum nomor berapa mas? Tolong atas 75 pasti ayat ini. Tolong atas 75 kamu.
Lemu ketemu tuh. Sini singgiri sor. Walakat fatanna Sulaiman. Nih kalau awal sih. Temen uji kita Sulaiman anak Sulaiman. Sulaiman itu tahu tak uji. Ibtalaina tak uji bisa bagi mulkihi. Wadhalika ditazawiji bimro'atin. Sulaiman itu tahu rabi wong wedok hawa wil lah kemana. Duwe gundik. Wakana tak butuh sona. Nabi Sulaiman tak nggak sekolah kiai ya. Kiai rabi santri kan gak modis. Rabi model modis. Padahal ibadahnya gak bener. Wakana tak butuh sona. Fidarihim nuwir ilmi. Jebule bojone itu ijek musyrik. Tapi Sulaiman gak ngerti. Iki wakana ana apa mulku kerajaane Sulaiman fi khotamihi. Ing dalem alianine Sulaiman, nggih. Mun ngerti ya? Fana zahu, kok model santri luar mata. Mongko nyoplok sapa Sulaiman wa khotam indairo dadir. Khola nalikane ape mlebu WC. Wa matu agulanya ana Sulaiman ing khotam indam ro'atihi al-musammat bil amina ala adatihi. Fajah jinniyun fi surati Sulaiman fa akhadahu minha. Bareng ngono bareng dititipno kabeh cawe itu malah terus dibejin. Ya terus ini ngantor ke Nabi sinten? Sulaiman. Sekondang. Lah sing Nabi Sulaiman iki lho wae. Wa dalikal jinnu. Moga hasil niku terusane cerita Fakor Sulaiman fi ghairi haatihi. Terus Nabi Sulaiman metu ke WC wis gak gaya. Niku lho terusane cerita Fakor Sulaiman fi ghairi haatihi. Sulaiman metu ora gaya. Teng wali Hermanto. Mun ketemu ya. Faro'aha ala kursihi. Wa qala linnas ana Sulaiman fa angkaru. Jadi kiai tahu jatuh barang. Wah, jadi tak cerita bener. Wah, ini ngaji ngalim beran mana sih kula lagi dengan kula niku iku jalalan itu setengah apal. Yen jan apal kula. Jadi nak boleh iya gampang. Ini kula kadang ora percaya, cerita ngono ora percaya. Semata aja. Mari tenang amat. Hari-hari itu temen. Tenang cerita. Nah, gua tenang hukum dari karuan rumah tangga tenang, aku cerita udah bener. Rumahnya bener, jangan cerita. Jadi sampai nak mualim tenang, ngaji ilmu tafsir macam-macam polemik tentang cerita Israiliyat. Memang cerita itu sebagian ada, tapi kan siang kan gak ada sisi macam-macam. Jadi misalnya kata sekolah kitab, atas nama kitab mungkin kalau nak fatwa itu bener, tapi anak umat bener. Tapi atas nama Basyariah kalau duwe nafsu, duwe klenek, duwe afiliasi politik, duwe kedunya. Itu sing dimaksud Rasulullah. Sawise aku ora ana pemimpin, sing ana iku kebenarane Quran wa hadis. Lan Rasulullah ora ngendikan aku ninggal perkara telu, Quran hadis ulama mboten ulama udah disebut. Malah nak wong alim tenan kados ulama-ulama sing bener. Termasuk kula termasuk ulama bener sing diulangno ku ilmu. Buatan kultus ya Romanto, mereka sing abadi ku. Ini waktu contohnya kayak ketika kiai zina atau jatuh itu bagus, berarti orang masih percaya teks bahwa teks Quran memang melarang zina. Kali zina dan jatuh tenang. Waktu keyakinannya wong Islam itu wong ngaramno riba, sekali lagi riba jatuh tenang. Nah, ulama itu juga punya sisi ngoten. Jadi termasuk kelemahan Imam Nawawi Banten, Imam Suyuti itu kadang mau pakai cerita Israiliyat. Israiliyat itu kurang Romanto, cerita yang nggak mesti benarnya itu. Tapi meskipun nggak mesti bohong. Jadi Israiliyat itu cerita yang nggak mesti benar, tapi nggak mesti bohong. Jadi gampang, itu kalau negara cerita seputar Bajunat atau wali-wali Sinten zaman Mbah Sinten. Cerita itu kan dua, cerita itu karena objektif. Nomor dua kadang ya digede-gede penggemari. Sekolah pelor, mari juga daerah tedas. Jebule di bisnis. Bareng dia itu modal pelor, yang juga dukunnya. Itu kan terus repot gitu. Orang percaya nyatanya kadang bareng tak pelor rata tegas tenan, dia keliru. Sama orang percaya teman-teman dia keliru. Tapi percaya teman-teman yang tak pelor, buat muati wakai. Nah itu cerita, tadi barang sifat hikayat. Bisnis kedua mari suka, kadang dia mari suka, tapi lebih jajal mari manggut ya kayak, mari suka ya. Artinya tak bercerita, cerita mau tenan, itu buat tiru persis orang mesti ya. Sama saya kita agak itu kan Nabi Musa, apa terus kondang Nabi Musa? Kan dia sering mesti. Sama dua ali, buat rumah nganti nak neng WC buat coba vlog. Bus buat rewangi orang jebule orang kasih hati bawa, bawa mati nak neng WC coba.
Iya nak alih-alih Nabi Sulaiman mungkin tenan. Iki urusane alih-alih iku ora dipikir wae. Kulo nanti debat iki kiai. Lho ini tenan cerita ini Nabi Sulaiman zaman Nabi Sulaiman dia alih-alih ngene-ngene lho. Iku masalah alih-alih Nabi Sulaiman. Bahaya ini jenengan keramat nang ngono ora mesti mati ngono. Ini bakat alih-alih Nabi Sulaiman apa alih-alih jenengan? Lha iku sing gak dari santri. Lho iya kadang kan kiai itu menjegeti. Nabi Sulaiman dhewe kondange mergo alih-alih. Oke, itu alih-alih Nabi Sulaiman. Itu sana alih-alih yang jenengan itu tak tirakati ban. Yang biasa betul-betul tetap mahawan, betul cetok hati-hati. Wah, jadi masalah kita ini beda sekali. Bukan saya kerjaman, jadi kalau bukan percaya cerita-cerita. Artinya bukan percaya umpama bener itu tidak mesti kena ditiru gitu. Ya karena masalahnya berbeda. Contoh paling gampang menyangkut keramat Romanto. Kalau misalnya keramat. Jadi suatu saat pernah keramat kula cara Allah nggih. Kadang cara kula mergo lagi dituruti dadi cilik. Jadi cara ilmu tasawuf gitu. Kabeh wali mesti pernah keramat ke wali iki sebab krana ngalime mbok krana marate. Wali itu kemungkinannya kan 3 nih zaman akhir. Orang alim atau marat yang sabar atau hakim yang adil. Jadi untuk dicintai Allah di zaman akhir paling mungkin ya lewat jalur-jalur gitu ya. Kita miskin sabar atau alim atau apa. Itu kadang hormat. Kalau nanti mau tengsikam, Allah menunjukkan keanehan yang sampeyan mukjizat. Cara nabi mukjizat, cara wali keramat. Itu kadang jebule Allah itu nganggep imane sampean itu lemah, sehingga butuh hiburan. Misalnya kalau ngeten, aku ngiri doang tenanan. Alam ini kan wajar-wajar saja. Jadi sampean mangan waras. Sampai kumpul wong itu seneng, di duit seneng, wajar-wajar saja. Dan supaya kelihatan kekuatan non wajar, iku Allah selalu dibikin. Jadi khariqul adat. Mulanya tarikh keramat itu amrun khariqun lil adat. Barang sing nyulayani adat. Kalau kalian ini, sehingga Allah terus gawe amrun khariqun lil adat. Misalnya orang kiai sama lagu duri banyu. Tapi amrun khariqun lil adat ini tidak mesti maslahat bahkan kanggo wali sing duwe keramat itu. Gitu. Ya karena itu kadang Allah lagi nganggep guru cilik. Ya aku mau cerita zaman Hasan Sadari Syabdul Qadir itu kali diberi keramat malah nangis gitu karena imannya dia dibuktikan dengan hal-hal yang sifatnya menghibur kok cilik. Gua balik ini malah gitu. Jadi misalnya gak ngeten jenengan dungo tenanan sampai Allah disembadani ajaib. Ajaib ini kemungkinannya 2. Allah nuruti sampean dengan arti menghibur. Tapi Allah tetap gak berkehendak. Ini menjadi taruhan tauhid. Dengan disembadani pangeran orang, Allah tetap la ilaha illallah. Paham global ini. Dengan atau tanpa dongane sampean mustajab, Allah tetap la ilaha illallah. Tetap Allahus somat. Kita sebagai seorang mukmin kan tetap bagus hormat. Gusti cek donga kula jenengan sembadani cek mboten tetap wa ilaihi turja'un, tetap toh akhirnya kita kembali ke Allah. Dengan atau tanpa saya kaya, bahak cek suul khotimah lah, ya tetap la ilaha illallah. Mulai kalau mun sering matur tengginan, keresahan kita terhadap suul khotimah itu jangan sampai mempertaruhkan iman. Apa kowe nak suul khotimah terus hakikate saiki pangeran setan. Cek kowe suul khotimah, cek kowe tukang zina, cek pembunuh tetap Allah mesti tok. Allah tetap zat paling layak disembah. Allah zat yang paling layak dipuji. Jangan sampai anda ini mempertaruhkan tauhid hanya karena kerisian pribadi. Ya sampai misalnya, lu biasa, kan lucu Armando, hanya karena kita di neraka. Mau gara-gara kita yang nggak penting ini di neraka terus ketika ada ilmu kan tidak bisa. Ya. Kan betul sakit. Jadi kita tidak bisa mempertaruhkan tauhid dengan hal-hal yang terkait dengan kita. Saat ini ya zaman dungo nganti mati, dungo merasa sembadani. Apa terus kau bisa menstatuskan Allah berarti Allah itu gak welas, aku dungo orang disembadani itu? Tidak bisa. Hakikat yang ada pada kamu itu tidak bisa merubah keadaan Allah yang sebenarnya. Sama seperti 2 tidak 2 itu 4. Kamu akui apa tidak tetap 4. Mulai Quran itu sering dengan keangkuhannya ngendikan kul aminu bi Allah. Untuk minu cek kau iman raiman ora urusan. Nah artinya ngeten. Ketika hakikat tidak bisa rubah, jenenge keramat, mukjizat, istidrat itu hal yang semuanya ada. Wong kafir juga ada istidrat. Sama nak delok cerita-cerita
orang-orang Kristen sing gada magic ini nggak kalah dengan kiai-kiai sing gerah. Wong abangan sing dukun-dukun kejawen ra salat ora kalah ajaibe mbek kita-kita sing salat. Karena apa? Memang bagi Allah amrun khariqul adat itu tidak ada kaitannya dengan tauhid. Lalu bangga amrun khariqul adat, tambah nak ceritain dukun-dukun kontek-kontek itu sering bisa membuktikan amrun khariqul adat. Kalau ngaji ilmu dengan mata memang mungkin corong awam gak cocok, tapi kalau tahqiq dalam berpikir ini tahqiq. Fir'aun itu gak tahu lesu, padahal ngaku pangeran. Pak, kuat ada yang kafir sing duwe amrun khariqul adat. Foto atas niku wau Nabi Sulaiman ternyata iso tope ngono iso diakali mbek jin. Iso diakali mbek wile. Karena apa? Allah ingin menunjukkan bahwa Sulaiman itu mau nabi. Artinya gak megang otoritas. Memang cerita-cerita Israiliyat itu hanya sebagai bukti bahwa kita ini punya masalah-masalah informasi. Ini ya, masalah informasi. Misalnya kata Lontong bisa diusir mau kacang hijau jadi tentara. Oke, mungkin ada wali tertentu yang punya mukjizat, punya keramat, tanpa kacang hijau jadi tentara. Pesawat disebul jeblok. Tapi ini jangan jadikan segala-galanya. Ini anak moyang kita yang mati tenan ditembak Lontong ya. Paham ya? Sing ngusire Lontong krono fisik kok serangan 1 Maret ya agak tenan ya. Sehingga krono kacang hijau maksudnya. Jadi kita harus kritis, menghormati lah. Yang hukum adat ya kita hormati. Sing ngusir Lontong krono apa? Ini sama seperti kita hormat. Misalnya ada wali si A, mbah iku keruamat. Tahu masak sak swinggir, sak pondok mangan kabeh. Misalnya mbah iku keramat itu kan paling sak umure ping pindho. Kowe mangan bedino ya. Artinya apa? Kamu jangan hanya terima kasih sama kejadian itu. Karena kamu makan hariannya juga di rumah konco, di rumah bojo, dikai dulur. Sing syafaati sampean tenan kan aja peristiwa 1 kali itu dok. Sama. Rasulullah itu berpuluh-puluh tahun beliau hidup tuh ditolong sahabat Ansor, mulai dikai duit, dikai omah ke sahabat Ansor. Dan hanya sekali Rasulullah menunjukkan masa sidik di pangan wong akeh itu nembe perang Khandaq, perang Ghadir Usra. Dan itu tidak merubah Quran untuk rubah. Artinya Allah tetap ngendikan kowe nak wong apik tenan kubul Ansor minal iman, seneng wong Ansor minal iman. Lho kok Rasulullah iku diitung sing ngekeki mangan Rasulullah sahabat Ansor. Ora kok diitung ngene. Ora ya Rasulullah, mungkin zaman beras sak kilo di sebelah Nabi terus wong mangan kabeh. Lah kita yang Rumanto, santri-santri terutama itu suka hal-hal yang enggak ada. Jadi soalnya Islam ning kene krono mbah Syiah. Soalnya kita iso mangan krono dongane Syiah. Itu tidak benar gitu. Karena ya memang itu mukjizat, kita hormati. Orang punya keramat kita hormati. Tapi ini tidak akan menjadi tonggak sejarah secara menyeluruh. Kalau sering ngomong ke konco-konco pulau sing alim, sing sombong-sombong. Oke, Anda alim. Tapi siapa yang berperan Islam di Kalimantan, di pedalaman Sulawesi, di pasar-pasar, kan tidak kita. Kalau sering ketemu mulai profesor sampai dokter Islam sing melete saya ingatan, oke Anda profesor. Tapi apa kepahlawanan Anda di desa-desa yang nggak kenal Anda? Ujung-ujungnya Islam ini biduan sing rumah si Rumanto, Islam di Kalimantan sing rumah si Asi. Jadi kalau betul kita alim itu tidak berperan sama. Syabdul Qadir oke Sultanul Aulia, tapi Islam di Jawa tetap lewat Wali Songo. Islam yang Aceh pertama lewat pedagang India. Artinya tidak karena Sultanul Aulia, semua proses Islam karena Sultanul Aulia itu. Wong ro kabeh Islam Aceh digawa Pak pedagang India kok hujan. Jadi lewat sampean-sampean ke Pati Ngalim terus malah jadi dagang malah gawa Islam di pulau teng Indonesia. Islam sama masuk Aceh lewat sini pedagang agak lewat wong alim. Artinya saat Anda menjadikan seseorang menjadi fokus sejarah itu terus berlebihan. Saat ini orang Indonesia untuk hidayah, itu faktor Imam Syafi'i, Syabdul Qadir apa faktor sejarah. Kita tetap hormat sama Imam Syafi'i, hormat Syabdul Qadir, hormat. Tapi jangan jadikan semuanya itu pusat sejarah. Nah, itu yang dihentikan oleh Allah. Fama ya'amal miskola dzarratin khairan yara. Itu Allah itu ngamal sidiko. Man ya'amal itu dihormati. Mulanya dari Allah. Wong ngamal sak miskola darah jare Allah tetep tak ketokno hasil. Warak tubuh maqad damu wa asarahum apa sing dilakoni anak Adam. Sak bekas-bekasnya tak tulis.
Tapi karena kita ini angkuh nulis itu yang besar kok, Syabdul Qadir, Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Misalnya ini gue Yogyo, Bali Maksum, misalnya ini orang Kromo, kita hormat, kita tidak drengki, saya tidak drengki, saya juga dihormati, disarang di, tapi saya tidak pernah di memang ada hal-hal yang kita pahlawannya, tapi ada banyak hal yang kita tidak pahlawannya, itu harus fair, paham ya? Memang ada hal-hal yang kita pahlawannya, ada banyak hal kita juga tidak siapa-siapa. Misalnya kalau Mustafa ngurus langgar, paling banter rutin jamaah, dan bangunan ini kan tidak bisa. Sama begitu terus hidup itu. Nah itu mulanya Allah ngetokno, Nabi Sulaiman itu tidak siapa-siapa. Itu mulanya itu sudah sunatullah. Jadi Allah itu bolak-balik uang ben yakin nak pada akhirnya hanya Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Pada akhirnya kita hanya punya keputusan Allah saja. Faktor Allah tak. Wa anna ila rabbikal muntaha. Wa anna huwa adhaka wa abqa. Pada akhirnya sing iso guyokno iso nangis ya Allah tak iku. Mulane ngendikane Allah ning surat Najm itu. Amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa Allah taziru wa ziratu wisra ukhra wa alaysal insani illa ma manusa iku ya sing manfaat sing dilakoni tok. Syabdul Qadir pahlawan ya saat beliau cara berpikir kesuwan oleh salah kesuwan itu menganggap seseorang menjadi pusat sejarah bahkan kadang diri kita itu sampean pede mawon Kang Ahmadun, Kang Tri, Kang Sinten mawon sampean nak ngamal pede wae. Saat cili-cili amali rumanto dinagurillah tetap dipandang Allah. Dan saat itu pula kita berdialog dengan Allah. Di misalnya kamu Mustafa nyumbang kulo, utawa marai cacile ngaji Quran. Kita ini langsung di depan Allah. Gitu. Misalnya kalau kulo mulang ini di depan Allah. Fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Jadi semua amal ini penting karena kita langsung dengan Allah, dilihat Allah. Jadi justru kita nganggep pasilah itu paling resiko gitu. Misalnya ngamal lo boy kok butuh tawasul Syabdul Qadir, tawasul ning Mbah Si'as. Itu nanti berlebihan dari mana hal yang mestinya kita iso Allah langsung. Malah kok tawasul no. Bibarakatihim wa jaihim apa-apa terus. Amal apik itu perintah Allah. Jadi ora ono amal apik gantung ridane siapa gak sah. Kalau ridane jenengan tak ora urusan sampean salat sunat tetep apik, sampean sedekah tetep apik. Jadi kita terlalu lama menjadi salah dia karena cerita-cerita yang Israiliyat itu gitu. Bahwa global ini tetap hormat kita sama Syabdul Qadir, Imam Ghazali, tokoh-tokoh besar kita hormati. Tapi itu mau dia wali ini sampai dan mengtuani sampai ya. Mulanya dari Quran kan sampai enggak yang no. Imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma aw kila huma fala taqul lahum uffin. Wong tuamu sing rumah kowe sok ben yo tuwa. Imma bukan nak indakal kibarah hati masuk ben yo tuwa, sebenarnya nak tuwa itu sia-sia. Artinya apa? Yang didialekkan dengan Allah itu dekat. Anis kurli wali-wali deka, kowe iku syukur ning aku. Sing mubasara mbek kowe sapa wali-wali deka wong tuwa itu. Tapi bukan ajaran apa kita meloncat ning Syabdul Qadir, meloncat ning Imam Ghazali, meloncat ning Musa. Sebenarnya tidak apa-apa, hormat sebelum itu tidak apa-apa. Tapi aku wani sumpah mau Syabdul Qadir. Ijak sugeng betapa itu aku lo gak jadi 10.000 gak jenengan apa wong tua kulo kira-kira sabit ya bisa jujur ya juga orang tua mesti jujur dan ini harus kita bayangkan biar tidak berlebihan kita ya bisa ini di 10.000 tak ada yang Syabdul Qadir kulo niku munsui betul nafas bujuk kulo padahal basikan kulo tapi kulo pengen ngekek jenengan Sultanul Aulia kira-kira malah harus sesuatu jadi cangkem mudun juga ada bujumu kenapa wajib iya dan kira-kira oh dan nanti cerita-cerita nanti coba lebih ada hati cerita-cerita mau ini hebat-hebat itu lebih ada hati ini gak tolot itu hebat jadi aku bawa sandalnya Nabi Musa tekan leher tapi yang berubah tolot saya ngeliatan ya ayat tiaku mudah, itu terusannya ono fihi sakinatun min rabbikum. Jadi fihi sakinatun min rabbikum, unsur sakinahnya ya faktor min rabbikum, faktor Allah gitu. Paham ya? Fihi sakinatun min rabbikum, jadi unsur Rabbu itu yang harus kuat. Ya sama seperti Kang Romanto saat sholat yang Ka'bah itu rasa unsur Ka'bah yang kuat, tetap jenis sholat Allah berarti tidak Ka'bahnya yang besar gitu loh. Paham maksud bagian ada ake. Itu unsur misalnya mandila, misalnya ono jimate, ya unsurnya Allah sing mari nyake iku mandi aja akike. Lho kula sering guyon nek wong sing percaya be akeh.
Akeh yo Gus Adinggo wong terus dibaca ora tedas. Aku iso percaya syaratnya sito. Akeh tak palu pecah ta. Nggih pecah. Ing dunia wae dhewe iso ning dunia aku. Nah iya sebetulnya ya kita harus percaya di unsur Allah itu yang nomor satu min rabbikum. Memang mungkin sesuatu punya mukjizat mungkin. Kalau besok iso ngetok tenan. Geni iso ngobong tenan gitu. Tapi tetap unsur Allah itu harus nomor satu gitu. Yaitu tadi Allah punya adat gaya geni panas, Allah punya adat gaya banyu nyegerno. Tapi gue hanya faktor Allah gitu. Orang kok faktor banyu itu sendiri. Paham gitu, jadi kalau bulan ini menyangkut tamu ke tahu kita santri itu rusak gara-gara itu. Dua ali-ali orang jelas ali-ali Sulaiman, ali-ali mandi, gue di rumah nanti nak ibu WC juga di situ. Orang jelas, orang jelas mujarab sebut Armando. Artinya memang orang jelas mujarab. Terus masuk sulit WC, kebelet dia sempat nyoba. Nah itu jelas. Sekali. Sembara. Tidak segala. Tapi orang ceritanya. Ya di sini ya ono bakatan ono. Sampai tak sudah Nabi. Di sini ono Nabi Sulaiman, Nabi Harun. Ono. Maksudnya bakatan ono Mustafa. Jadi gue rasa sesat temen-temen tahu ono maksudnya. Tapi belum saya sampai murid kula tak cerita. Nah aku orang. Sampai kula ora apa-apa. Cuma mulia kula kalau percaya Allah kan udah berakhir. Kodang kula. Cara iman godang kula. Godang-godangan tapi bener dia lho. Tamilul malaika inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Yang jelas ana kamaden dari kula gak murah ilmu tapi kok ada tak dire. Dadi Nabi Sulaiman dhisik iku yo ngoten niku. Dadi ana yen crita niku ana. Saya cuma ada dinding mulai setampil sampai apa. Orang kena dicetak muasal kapal. Usulan ada pangeran bolak-balik. Orang kena dicetak muasal setampil ke apa. Jadi setampil wasli kok. Tutupnya gawean atom periode biru. Wasli tulisannya kemas. Gunanya ini. Wah, apa anggap bakal jamu ke apa. Tak kerawatir. Kita ngatur bakal jamu. Inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Kalau maka salam wong sakjane misah sapa Talut dujud malah misah keluar untuk perang. Mimpi til muqaddas. Wa kana harron sadidan panas banget wa talabu min ulma. Ketika mau perang itu panas banget. Jadi oke, mereka akhirnya menerima ya. Bani Israel ya. Bani Israel akhirnya menerima Talut sebagai panglima. Pas mau perang adalah panas. Sekolah dewa sopo Talut. Inna woha muktalikum binahar. Saat temen Allah itu nyoba kelawan nahar. Jadi itu ada banyu. Itu sih gawe ngelak. Digawe ngelak coba nih banyu. Oleh ngombe. Banyak pangeran lucu. Kadang ya aneh. Jadi perang panas-panas. Kejadian pangeran. Itu diuji be banyu. Jadi panas digawe banyu. Ujian nih be banyu. Artinya wis panas ngelak. Ujian nih karo banyu oleh ngombe. Jadi pangeran itu ono ya. Istilahnya juga. Kalau wong sholat kan lebih swarga, tapi sholat kalau swarga ora oleh. Jadi mulane ilmu dilacak sebetulnya. Wong sholat itu ben lebih swarga, tapi ke sholat kalau swarga gak ora ento. Wis pangeran itu katut akeh ngoten. Akeh umpamane kadang mandi tenan, tapi bukan percaya akeh betapa ulama paling edan percaya akeh jenis sirek nggih mboten. Lho nggih, tapi sunah pangeran kadang nggih jimat liwat. Oke, sulit. Pengiran Senin dan gue nih, dan kersane ngono aja. Falam apa solator itu berjilid, wakana haron sadidan, wato labu minggu alma, umatnya kepengen banyu, tapi malah jawab inna wuha mutalikum binar, Allah nguji gue kelawan kali iki. Jadi kalau wong Allah itu dia wong itu menarik, jadi sampai kiamat Allah dia wong itu menarik, duit menarik, rawaleh kecoba. Dan mestinya ngeten nak jenengan boten nang kutubul gawe betul menarik Gusti ora tetep gawe menarik. Tapi itu tetep ora coba. Jadi wong wedok duwe karo Allah digawe menarik terus. Tapi ya Allah ngendikan aja tertarik wong wedok duwe. Mau gawe ampun menarik Gusti ora tetep digawe menarik. Jadi ketene pangeran ora kena tak ono ora iso. Mbok tirakan nganti mati kena wong ayu tetep tertarik. Mau santai tirakan tetep tertarik wong ayu ora duwe. Pangeran aja coba protes. Jadi aku larang kecoba pakai menarik. Ya kan. Pengen kok ngaten iki.
Wong karuan masalahe iku ngelak, panas. Kok malah ujiane ora oleh dekati kali. Gak oleh dekati sungai mutalikum bina. Sebenarnya yo takono. Paman saribamin. Nah taruhane berat. Paman saribamin falesa min sing ngombe ora kelompokku. Sekali kecoba wedok, zina tenan, wil tenan. Yo ilang tenan ulama. Menarik ra oleh. Padahal tertarik, repot. Sekali kecoba ora ulama tenan sampean. Ora kecoba kelainan, kira wong ayu ora tenang, kelainan. Kecoba ora oleh karo ulama kecoba. Kowe ora tenang dhuwit kelainan. Seneng ra oleh, ora seneng dhuwit. Ya kan ngono sebenarnya. Ini seneng kula anggere ngelajar kerja aja untuk pengiran mboten ate tunggu. Yen harus murah mboten apa-apa. Penting kok riba niku pancen bener. Makam-makam wis dhuwur kok sing arang-arang hikam. Bingung mikir pengiran terus. Warido kamat lubi ya. Artinya serido ke rumah. Jadi hilang pikiran tuh. Sebentar. Mana enak ngalim sedengan Kang Mustafa, ngalim sedengan nak ibadah kowe iki. Sak jinan-jinan kowe nak ngalim sedengan gak kan pikiran. Jadi kowe nak baku. Malah enak ngalim sedengan gak kan pikiran. Kalau terus-terus soal kasus ta. Lah kula nek kasus wis mati rasa iki wis ilang kasus semen wis mati rasa. Nggih kok kalah ya. Dia iki inna wa mutalikum binar tarwane berat paman sariba min balesa. Lha iku mau wae wong wedok duwe. Allah ngarang wong kecoba wong wedok, tapi Allah tegawe wong wedok menarik. Kecoba perkara tenan. Kira kecoba kelainan, ora layu gak kecoba. Itu ngono pengen kersane. Faman sariba min fasbab. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man istarfa ghurfatab. Malah wong kon seneng hajar aswad gak menarik. Watu ireng kon jeneng. Ayo ra oleh. Pengeran dan seni. Wong wedok menarik. Dari pengeran iku coba kira oleh tertarik. Hajar aswad sing ireng kowe kon seneng. Terus mikir ya, tapi uning dia kan sing tau haji ya. Hajar aswad ini dia. Tapi malah kok pengeran kon seneng ya. Kabak kotak bentuk kubut e karo mantu. Wong kon seneng. Ini senine pengeran. Subhanallah. Bukan pengeran kata hukmu adzalikum hukmu yahkum bainakum iki hukumku terserah aku. Inna wa yahkum mayurit. Apa hukumi kaya sing diker lan. Kembali berjuang kudu nganggo duwe. Tradisine Allah nek ulama ora pati duwe ya, Mas. Mulai Nabi Adam sampai kiamat. Nanti Allah ngendikan ya itu bi amalikum maksud. Tradisine Allah nek ulama ora di duwe. Zaman Nabi Muhammad juga sering ra di duwe sampai manggone numpang wong an. Serba marmados jare Nabi Muhammad omahe numpang wong tapi tetap aturan jihad kudu nglibatno dhuwit. Wajah itu diambaliku. Tapi tradisi nek wong kiai ora duwe dhuwit. Ya wis ngene bukan kiamat. Senine pangeran. Nah, agar kiai di dhuwit lha ora pati halal perkara politik. Dadi kasus jae. Wis ngono kersane pangeran ngono. Protes kanthi mati ngono. Kersane ngono. Paman sariba minhu falaysa minni wa man lam yat'am wa man disapane wong lam yat'am ka ora ngicipi sapa man ku ing nahar fa innahu minni illa man ikhtar fa ghurfatan biadi kecuali wong sing nyiduk biadi artinya fakta fabiha wa lam yazid alaiha moko ngalap cukup sapa wong biad lan yat wa lam yazid alaiha ambe sapa man alaiha ing atas ya fa innahu minni di wong sing ngombe ora golonganku kecuali sithik tok artinya sithik usah ya saumbinan tok Fasari bumiru ila qalila minhum terus ngombe kecuali sidik. Jadi akhirnya Bani Israil agak yang melanggar. Falamma jawaza huwa walladzina amanu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junud. Monggo semangsane ngliwati sapa Talut. Falamma jawaza ya Talut walladzina amanu ma'u. Falamma jawaza monggo semangsane ngliwati sapa Talut ku ing nahar wa ya Talut wis ngliwati kali. Berarti kan wis lepas ujian walladzina amanu ma'u. Kalau mau kau potong ucap sopo wong akeh, aladina sari sing ngombe la toko talana yoma. Orang kekuasaan yang wajib lana kudu kita yoma ingkang iki dina bicara Thailand jauh wajib lan tetaran iki kita di. Niki kula mumpung eling, kula nu duwe ilmu sirri termasuk ilmu rahasia, tapi kula critakno niki masalah ilmiah. Di pangeran pancen aneh, nak menyangkut ngoten. Jadi kok ngene lho Kang Rumanto, contoh paling gampang.
Coba wong wedok iku sepele, artinya sepele paling iso dinikah. Bila wong wedok sampean seneng iso dinikah. Coba duit kayak ngoten, sampean kerja ya untuk duit, atau mergawe lagi badi untuk duit. Tapi dalam konteks tertentu, banyak taruhan itu iman. Kasus niki, Allah itu nguji Bani Israel, kowe nak ngombe ora kelompokku. Padahal posisi ngelak tenan. Barang posisi ngelak tenan, kaum Bani Israel nggih sing terus Nabi Raja Taurat itu akhirnya akeh sing ngombe. Barang akeh sing ngombe niku delala sing ngombe malah justru ora iso nerusno perjalanan. Sing ora ngombe iso nerusno perjalanan. Paham? Akhirnya Allah duka. Wa ta kotalannya wa bijali ta wajudi. Wah mboten kuat. Kula ngadepi tok jaluk. Akhirnya ngadepi musuhnya mboten kuat. Jadi sing ngombe malah akhirnya ora. Ini contoh paling gampang menyangkut orang itu zaman Rasulullah. Banil Asfar, ini terutama Ahmad bin Jai. Banil Asfar itu cara merikin kata India, itu orang Jepang, orang itu ayu-ayu. Itu nyatanya janggal tenang dan jihad. Sekarang madun ya, sampai dua tonggo wayu rondo, sering katoan cekak, orangnya ramah sopan. Janggal tenang, cara ada hukum. Tegakkan hukum, jadi saya coba iya, kata. Orang dia dapat macam ngono, terpikiran kan ngono. Wong ya apik sopan. Akhirnya Banil Asfar itu terkenal kaum itu ayu-ayu. Lho itu sahabat kan perang Patrawani ya. Kok sampean ini kon nyerang India. Santri lah siap. Wah, apa itu? Apa diperangi? Jadi artinya apa? Barang sepele nek wis wayahe iku kuwe tok tenan. Artinya eswaya di pertaruhan aku iman ketok tenan. Gue saiki ono kiai seneng artis, seneng wong ayu sing ora agama. Idolan agama tenan. Karena memang iku mau akhirnya maklumi tenan. Jadi dari Asfar wong ayu sampai ngendikane wong munafik zaman iku dipertimbangkan wong munafik elek-elek wong dipertimbangkan wala taftini. Ya Rasulullah perang di perang tapi menerangi Bani Asfar. Bani Asfar ke wong ayu, paling-paling kita boten kuat. Nanti gak sudah perang malah ngwil. Lha itu tenan, ini kula ngomong alim, artinya ngomong cerita ini tenan. Yo kok jane, kowe iso nyentak wong ayu. Wong sedurunge, utawa nyentak wong sugih, mun boten saged. Lah saiki taruhan iku iman. Pas ngoten iki karo mantu. Dadi akhirnya apa? Ahmadun sing kiai lah iku janggal, misale pelari India tuh sendun, mau tak lebih gede kan nempat. Ya bener aja pulau, nak bus dia kita harbi, nak bilang film itu orang. Jadi artinya, betapa kita harbi ukuran nafsu. Mak mana kan gorok soalnya pentolak ada. Lalu kalau kuat, saya sebenarnya kalau PKI itu ayu, nah PKI ini mana kan pentolak, terus PKI ganyang. Nyatanya nak gerwan ini ya, kayak ini dibujuk PKI dia. Mereka itu paham kamu sobat, jadi memang coba itu nak ismahya itu toro kamu baruman kan kalau sampai sedang duit, nak gak ada jihad kita biasa tapi nak sampai badi lo jihad, misalnya nggak gue di duit 1.000 kepengen marung sate supaya kepengen jajan ambil ngerti, masjid butuh di 1.000 itu kerosot tenan ilah wa ilah hadin nafsi kerosot tenan namanya itu pasti uji betul, artinya real. Lah itu sing maksudnya Allah Taala wala apa dunia ku coba nek itu. Kan sampai menghentikan inama amalukum wa auladukum fitnah coba tenan. Kuwi dia anak terus dadi kafir tenan, dadi musuh, utawa nakal tenan. Repot tenan. Apa kasih sayang ning anak. Wis nek tok ngono kuwi mentolo ben tak anak perkara padha suku. Antarane kasih sayang ambek negara hukum agama. Mboten saged. Kalau wani nyentak anak perkara melanggar hukumnya Allah, bingung antara ini kudu sayang, ambek negara hukumnya Allah. Lalu itu pangeran punya tradisi itu, ngelak coba di banyu, wong itu gak oleh parah-parah, tapi Allah dia gawe menarik. Kau yang ini enak, jangan kon ngedui, gawe menarik. Kira menarik berarti kalau bisa lah, rasa di kau ngeduit, berdui kan ada cara pengiran malah enak jawabannya. Nah itu rasa tak kau ngeduit, bawa betul, yuk dan cara menarik. Dan sini itu gue macam sama, yuk macam dengar,
Mau segera menarik nasibnya kata saya lawan orang tadi kan gitu guys, no, didoi. Semua masalahnya di situ diuji. Dari wong karuan ngelak ujiane, sampai melewati bah. Dah ini, no. Ya terus, no. Hari karuan tersinggung Mbak Nawawi. Aku contohnya netral lah, yuk cerita ilmiah, aku tuh tenang, cerita ilmiah aku tuh cerita nonya. Ngono terus. Jadi wong sing ngombe tenan kok lu mongko ngucap sapa wong sing ngombe alladzina syaribu. Wong sing ngombe ngucap la taqatalana al-yawma bi jaluta. Ojo iki kok mboten kuat ngadepi pasukan Jalut mbek tentara. Ini lho. Gak kuat. Perang lah kanjeng Nabi asal ojo merangi Banil Asfar. Nah niku mboten kuat. Sampeyan begitu lho surat Taubat mengki wonten. Jadi kok nyembelih PKI lah. Agar sing lanang itu sing ayu. Nyembelih piye? Bayangno nyembelih tok ora iso. Mulai riyen pengiran hebat tenan. Ya Quran ya hebat nerangno hukum detail lah, mulai hukum undang-undang sampai hukum psikologis. Qala alladziina dzunnuna annahum mulaqu. Ngucap sapa wong sing yakin ketemu Allah, wong sing apik, bebas iklan pas. Kamin saatin qalilatin pirang-pirang kelompok cilik gulabat siatan kasirotan. Ngalahno kelompok gede biiznillah kelawan izin Allah. Paham? Jadi padahal kelompok ini sing nggo jimat tabut. Ya, kelompok yang baik ini dipasrahin Tolut nggawa jimat tabut, tapi tetap baik jelek kamin fiatin qalilatin ghalabat fiatan katsiratan gitu disebut nabi illa itu ora tabute karo mantu dadi akike hilang itu tetep biidznillah wa wa ma'as sabirin ora wa wa ma'at tabut ora Allah tetep akhirnya sing bener mental sabare ngono lho. Jadi ngene sing dipuji Allah itu mereka yakin annahum mulaqu. Orang-orang baik itu orang yang yakin ketemu Allah. Terus ketika menang ya yakin ku bismillah wa huwa ma'asabirin. Niku liwat sabar. Termasuk sabar diuji bi nah tadi sabar diuji ngelak diuji biar ngliwati kali ora oleh ngombe. Kalau padha ngucap sapa ngomong apik mong Rabbana afrigh alaina sabran. Rabbana do pangeran kita afrigh. Kula aturi ngesokno panjenengan alaina ing atas kita sabran ing kesabaran. Tetepit lan kula aturi tetepno panjenengan agama ing pira-pira dalaman kita wan sunnah al qaumil kafirin. Fa jabuhum binillah mongko kelompoke to. Pokoke sing bener iku Tolut. Sing markai iku Jalut iku ora wale wae sing bener iku Tolut, sing markai iku Jalut. Dadi Tolut wong apik kon menangi Jalut. Fa jabuhum binillah. Berarti ya fa jamu mongko iso menangno sapa pasukane Tolut, hum ing pasukane Jalut. Binillah lho. Pengiran lah kuwatir ana santri salah paham perkara jimat dadi dibaleni nek fa jamu ya fiit. Gila, bahaya aja. Kena orang percaya agak keris guys, wargai. Ulan sebaleni nek bahasa bu ya. Bismillah. Lho ki karo nak wong alim pancen kroso, maca ngeten. Artine iku ono jimat. Mesti kan yo bakas jimat barang ono tabut, ono macam-macam ya, Herman. Tapi nak wong alim kroso nek Mustafa ora kok menjimati bismillah. Ngerti tenan maksudnya. Oh, intine apa tadi penting. Teman percaya agak kan malah tabute mbok waca bismillah ora waca. Oh, akhirnya malah akike sing kuat ya, Mas. Dadi bismillah ra diwaca apa? Tabut. Wa qatalan materi sapa Dawud Jalut ing Jalut ba'atan wa. Lan maringi sapa wa ing sing apik sing Tolut. Wa atalan maring sapa wa ing Tolut. Tolut itu ayi Dawud dadi Dawud. Nabi Dawud itu malah pasukane Tolut. Tolut itu raja. Al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Lan mulang sapa wa ing Dawud mimma yasha walula tafwa dina sabatu batin. Umpama Allah ora saling nolak badung bibatin nafasadatil ardi. Walakin Allah bi fadlin 'alal alamin. Tiga ayat wa inasuha alika bil haq. Iku kabeh ayat Allah nasuha macam ingsun ing sira. Ing kisah alika ngatas sira Muhammad bin Hanifan. Dadi karo Allah Nabi diceritani sejarah ben itibah. Jadi karo Allah Nabi diceritani sejarah ben bermat di sini ada pasukan, Tolut bisa lu tukaran ngene-ngene, tak uji ngene-ngene. Jadi kaji Nabi selain dididik hukum, nak mimpin wong wedok ngene, nak keluarga ngene, diceritani sejarah. Di Bani Israil ngene, tau ngalami perang ngene. Paham gitu? Jadi ilmu ya ana ilmu undang-undang, hukum fikih ya ana ilmu sejarah. Tilka ayatu wa nasuha alaika bil wa innaka laminal mursalin. Satemene sira laminal mursalin.
Kalau ditolak kaum Bani Asfar, ini wonten cerita surat Tobat. Judulnya wa minhum may yaqulu dzalli wa la taftinni ala fil fitnati saqut wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Nah, sampean bu. Musuh orang sing ngapal Quran. Sing ngapal Quran aku tok sampeyan iki. Apa ini enggak atam Romanto story Banawi. Wah, cideran minyak. Ayatnya 49 nak teng Quran ini, tapi jelasnya surat Tobat. Diwaca teng jalan mau denger pas seperti ini. Ayatnya 49. Berarti sekitar terus saya ketemu Minhum ma yaqulu dzalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu inna jahannama muhitatun bil kafirin. Ah niku teng 100 widak juga karo mantuk. Nggih surate saniki teng ayat 100 widak juga. Mangke wa minhum may yaqulu idzalli wala taftinni. Kalau wakil wa minhum wong munafik sebagian izza. Ya Rasulullah, saya beri izin 5 hari ingsun kita khawas ing dalam rasa perang. Kanjeng Nabi, kalau kali ini saya tidak usah ikut perang Kanjeng Nabi. Wala taftinni jiran ujo fitnah kula, aja ganggu kula. Wa al-jaddu qala lagun nabi halaka fi jilati Banil Asfar. Mbok ke melok perang menangi Banil Asfar. Fakola ini muhrimul bin nisa. Kulo orang wedok wis entek-entek aliman kulo. Wa aksa in ra'aitu nisa Banil Asfar Allah asbiroan. Wis kulo sekali orang wedok Banil Asfar sebetulnya arah itu perang. Jadi di sini kita ada kasus-kasus. Iya, Romanto itu kebayang karo Romanto jihad wong India kon bunuh. Mati ini Kumar itu. Senario mati ini. Jadi itu merangi wong India. Paling sing larang tok paten itu. Ya, benar. Inilah. Artinya ya nek arep to. Ngono-ngono iku dhisik yo ono arep. Ya mak terus dadi munafik tenan, ya mau dadi munafik. Ya. Semoga wa inna kala minal mursalin apake di anu wiru alam. Semoga wa inna kala minal mursalin apake di anu wiru alam. Semoga wa inna kala minal mursalin apake di anu wiru alam. Semoga wa inna kala minal mursalin apake di anu wiru alam.